Hace mucho tiempo solo existía el océano. Y en el océano vivían los dioses. Los dioses pensaban y eso era suficiente para que diera comienzo la vida. Pero a fuerza de océano, y océano, y más océano, los dioses empezaron a aburrirse. Hasta que un día Kauyumari, el más pequeño de todos, soñó con un lugar a donde ir. Soñé con un lugar a donde ir, un lugar maravilloso, un lugar seco, con mucha luz, donde hay una bola brillante, a la cual un día llamaremos Sol. Vamos a ese lugar. ¿Cómo vamos a ir a ese lugar si no existe?, replicó Mahakuaji. Kauyumari le contestó: ¿cómo sabes que no existe si nunca hemos ido a ese lugar? Vamos. Entonces los dioses empezaron a caminar. Y caminaron, y caminaron, y caminaron. Primero crearon la playa, con su arena y conchas de colores maravillosas. Como vieron que era divertido, siguieron creando. Después crearon las flores, los bosques y los estanques. Y también crearon a las ranas. Y cuando las oyeron croar, ¡croak, croak! Se echaron a reír y siguieron creando. Después crearon los promontorios, las cascadas, los bosques, las rocas y montañas, todo lo que conocemos de este maravilloso mundo. Y como vieron que era divertido, crearon todas las estrellas. Pero crear el mundo no era nada fácil, y de vez en cuando los dioses se cansaban y tomaban un pequeño descanso. Pero como era divertido crear, los demás querían seguir y seguían caminando y creando. Solo los dioses que se cansaban y tomaban un descanso. En ese momento se transformaban en árboles, en montañas y en ríos. Era tan maravilloso y tan auténtico que parecía que siempre habían estado ahí. El sueño de los dioses, un mito wijarika.
El vuelo de los pensamientos. Leyenda de origen maya. Hace mucho tiempo, cuando los dioses terminaron de plasmar todo lo que existe en esta tierra, empezaron a crear las plantas y los animales. Y a cada uno de ellos les asignaron una tarea en concreto. Por fin, cuando se disponían a descansar, alguien dijo: «Hemos olvidado algo importante». Los demás dijeron: «¡Ay, no! Déjanos de molestar, déjanos descansar. Hemos creado algo maravilloso». El que había hablado primero dijo: «Se nos olvidó designar a una criatura que lleve los pensamientos». Los demás dijeron: «¡Ah, claro! Eso es algo muy importante, porque los pensamientos son muy delicados. Apenas si los rozas y se esfuman. Creemos una criatura muy delicada. Traigan el maíz». Pero los dioses se dieron cuenta que el maíz se les había acabado. Entonces tráiganos más barro. Y también el barro se les había acabado. Solo les quedaba una pequeña piedra de jade, a la cual la tomaron y le soplaron. Y de repente esa pequeña piedra de jade empezó a volar. Era tan hermosa y con unas alas que brillaban como una gota de agua en el sol, color tornasol, tan delicada que cuando se acercaba a una flor, con su pico sacaba el néctar y ni siquiera rozaba los pétalos de aquella flor. Y así fue como los dioses crearon al colibrí, el pájaro que lleva los pensamientos. Leyenda de origen maya. El flechador del sol. Leyenda mixteca. Hace mucho tiempo, en una misteriosa cueva, existían dos grandes árboles, los cuales se amaron y entrelazaron sus hojas, sus ramas y sus troncos. De ese amor nació el primer hombre y la primera mujer del pueblo mixteco. Tuvieron muchos hijos, y entre los cuales nació Naxahuindanda, el flechador del sol. El pueblo mixteco se extendió tanto que ya no cabían en su propia tierra. Entonces el guerrero Naxahuindanda empezó a caminar con su arco y sus flechas para conquistar nuevas tierras donde se asentara su pueblo. Así, Naxahuindanda caminó y caminó hasta que llegó a una región desolada, donde solamente estaba el sol poderoso. Naxahuindanda empezó a hacer una fortaleza. Pero era tan caliente que miró hacia el cielo y ninguna nube tapaba el sol, que con sus rayos tan poderosos parecían cuchillos y flecha que le atravesaban la piel. Entonces Naxahuindanda comprendió que el sol era el soberano y señor de aquella gran región. Y pensó que para conseguir aquella tierra tenía que luchar con aquel majestuoso y grandioso sol. Naxahuindanda enseguida sacó sus flechas,
apretó su arco y empezó a tirar las flechas hacia el cielo. Tiró una, tiró otra, otra. Se escondía, corría y tiraba flechas. Y el sol incandescente le respondía con sus rayos que le quemaban. Nashawindanda combatió con el sol mucho tiempo, hasta que se dio cuenta que en el atardecer los rayos del sol empezaban a ponerse débiles. El cielo empezaba a cambiar de color. Nashawindanda sacó su última flecha y la tiró hacia el sol. El sol empezó a caer, a bajar, y el tono del cielo empezó a ponerse de un color rojo. Y el poderoso y majestuoso sol empezaba a caer atrás de unos cerros. De repente, el cielo se puso rojo, rojo. Nashawindanda comprendió que había derrotado al poderoso sol. Había caído muerto atrás de esos cerros. Desde entonces, Nashawindanda se hizo señor y amo de esa tierra, donde ahora el pueblo mixteco, sus descendientes, habitan hasta la fecha. Nashawindanda, el flechador del cielo, del sol. El regalo de un ciervo. Mito Wixárika. Esa noche, José soñó que se había convertido en un ciervo. Nadie sueña las cosas por casualidad. Dicen que los sueños son la voz de los dioses. Cuando duermes, los dioses te hablan en secreto. Por eso no hay que ignorarlos. Y muchas veces, y muy a menudo, no comprendemos lo que los sueños nos dicen. José era todavía un niño, pero pronto dejaría de serlo, y eso le molestaba muchísimo, porque los wixárikas piensan que los adultos son un poco ciegos. Las preocupaciones quitan la capacidad de poder ver la forma del mundo. Esas cosas que se nos ocultan y que vivimos día a día y que solo los niños y los de mente iluminada y los chamanes pueden ver. José le contó todo lo que le había pasado en el sueño a su abuelo, de cómo el ciervo le regaló su corazón y cayó desplomado, casi muerto. Y a la hora de morir, a José le empezaron a salir cuernos y cola del ciervo. Era como el mismísimo ciervo hubiera renacido en él. Cuando su abuelo escuchó lo que José había soñado, le comentó: hijito, más vale que vayas a buscar a ese ciervo en el bosque, lo más pronto posible, porque si no, te vas a arrepentir de no hacerlo. Cuando otra vez José volvió a soñar con el ciervo que le regalaba su corazón, a la mañana siguiente agarró un poco de comida, la puso en un itacate y salió al bosque a buscar al ciervo. Caminó y de repente José encontró al ciervo. Sus miradas se entrecruzaron. José se quedó inmóvil, quieto, no sabía qué hacer. En eso, el ciervo empezó a saltar alrededor de José. Era como si el ciervo quisiera jugar con José. Cuando José entendió que el ciervo quería jugar, también empezó a jugar y a brincar con el ciervo.
Jugaron por todo el bosque, caminaron por todos lados y jugaron, hasta que de repente se hizo de noche y José estaba muy lejos con el ciervo. Pasaron un día, 2 días y varios días, y casi la comida que José había llevado se estaba acabando, hasta que de repente un malvado cazador, de esos que cazan solo por diversión, entró al bosque a acechar al ciervo. Los persiguió y caminó atrás de ellos, los acechó y con una flecha, la flecha hirió al ciervo en el corazón. José corrió al lado del ciervo, le quitó la flecha y lo abrazó. Pero era demasiado tarde. El ciervo cayó muerto. José hizo un hoyo, puso al ciervo, le colocó piedras y flores, y triste regresó a su casa. Pero los lugares y laderas que en un momento habían parecido inhóspitos eran familiarmente conocidos, pues los ojos de aquel ciervo ahora brillaban en José. Eran las mismas sendas y veredas que el ciervo había recorrido. José caminó hasta llegar a su casa, y todos se alegraron de haber visto a José. ¡Ah, hola, José! ¡Qué gusto que hayas vuelto! ¡Qué feliz! Nos da mucha alegría. Pero nadie se había dado cuenta del profundo cambio que José había tenido. Solo su abuelo, que lo llamó y le dijo en secreto: «Ven, José, acompáñame». Y salieron a la luz de la luna. El abuelo, como era un viejo sabio, le dijo a José: «¿Ya viste tu sombra?». Enseguida, cuando José vio su sombra, se dio cuenta que su sombra tenía las cornamentas del ciervo y aquella cola del ciervo. El abuelo de José era sabio. Ahora él había vivido lo que un día su abuelo vio cuando un ciervo le regaló su corazón. Las manchas del jaguar. Leyenda de origen maya. Hace mucho tiempo, cuando los animales no se comían entre sí y solamente comían hierbas, frutos y granos, el que sobresalía entre ellos era el jaguar. Tenía una piel amarilla y hermosa, la cual cuidaba con mucho esmero, acicalándola todos los días, quitándole el polvo y la tierra. Un día, mientras estaban jugando, ¿qué huele? El mono se le ocurrió arrojarle un mamey al jaguar. El mamey le cayó en el pecho al jaguar. El jugo del mamey manchó la hermosa piel del jaguar. ¿Qué has hecho? ¡Mi piel! El jaguar entró en una cólera y le aventó un zarpazo al mono. El zarpazo hizo unas heridas al mono, el cual empezó a sangrar. La sangre del mono, al olfato del jaguar, olía muy bien. Entonces el jaguar arrastró al mono a lo más profundo de la selva
y lo devoró. Entre gritos y chillidos, los monos fueron a acusar al jaguar con el señor del cerro, el dueño de la selva. Y él les dijo: no se preocupen, yo castigaré a ese jaguar. Miren, les voy a decir qué van a hacer. Por favor, se suben al árbol de aguacates. Y cuando vaya pasando el jaguar, ustedes le tiran aguacatazos y le manchan su piel. Como él es muy presumido, quedará manchado para siempre. Y así lo hicieron los monos. Se subieron al árbol de aguacates mientras el señor del cerro habló a los jabalíes. ¡Ey, jabalíes! ¡Saquen de su madriguera a aquel jaguar! Los jabalíes fueron y sacaron al jaguar de su madriguera. Cuando el jaguar salió de su madriguera, enseguida los monos empezaron a arrojarle aguacates en toda la piel del jaguar. Y así quedó manchado para siempre. Pero el jaguar nunca olvidó aquella afrenta, y desde entonces su comida favorita son los monos y los jabalíes. Y desde entonces el jaguar tiene manchas. Pero el señor del cerro, para no hacer las cosas con desventaja, a los monos les dio una cola con la cual podrían subirse a los árboles. Y a los jabalíes les hizo una piel gruesa y áspera para que no lo dañaran. Y le ordenó andar en manada para que se cuidaran. Y así, la leyenda de las manchas del jaguar llega a su fin.